Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le itukisitse, le se le tshwere dibebele tsa lona, le se le atametse ho tlo mamela pale ya rona ya letsatsi la kajeno. Mme hee metswalle ya ka, ke a tshepa hore lona le ne ntse le ipolokile, le itshwere hantle boleleleng ba beke. Mme hee letsatsing la kajeno ha re se re fumane phomolo, re tlo utlwa ditaba tse monate tsa rona, tse bohlokwa sebakeng sa rona re le bana. Mme hee metswalle ya ka, pele re qala ditaba tsa rona, rakgadi o tlo re binela, ebe ka mora moo re a rapela. Mme ka mora thapelo hee, re tlo tswela pele ka ditaba tsa rona. Jwale hee metswalle ya ka, rakgadi o a qala, jwale o a re binela. God is so good. God is so good. God is so good. Is so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. Is so good to me. He answers prayer. He answers prayer. He answers prayer. He's so good to me. He answers prayer. He answers prayer. He answers prayer. He's so good to me. I love him so. I love him so. I love him so. He's so good to me. I love him so. I love him so. I love him so. He's so good to me. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Amen. Metswalle ya ka. Rakgadi o se a re binetse, a re file lehlaso le monate. Jwale re tlo qala ditaba tsa rona ka mafolofolo. Mme hee metswalle ya ka, jwale ke nako ya hore re tle re inamiseng dihlooho tsa rona, re rapele. Ntate Modimo, re a leboha. Re leboha ha re bolokile matsatsi a fetileng, wa re boloka boleleleng ba beke ho fihlella letsatsing la kajeno. Ntate re a o leboha hobane o santse o re neile mpho e kgolo e leng bophelo. Modimo wa rona re a leboha hore ebe re bone letsatsi la kajeno hape ha le tjhaba. Mme ntate re boetse re leboha hape ho fumana monyetla ona wa hore re tlo fumana pale ya rona re le bana. Mme ntate re a o mema hore o tlo nke taolo ha re ntse re mametse, o be le rona. Ntate re a leboha, re beha tsohle taolong ya hao jwale ka lebaka la Kreste Morena, ha ho be jwalo. Amen. Amen. Hee metswalle ya rakgadi, jwale hee metswalle ya ka, ha re se re fumane lehlaso, re se re rapetse, re tlilo fumana pale e buang ka mme e mong. Re tlilo fumana pale e buang ka mme e mong ya neng a
Re tlo bua ka pale e buang ka mme ya neng a sena ngwana. Jwale hee metswalle ya ka, o ne a dutse dilemo a sena ngwana. Mme ena eo re buang ka yena ke mme Ana. Metswalle ya ka, na re a tseba ka pale ya mme Ana metswalle ya ka. Mme Ana hothwe a dula dilemo a sena lesea, empa a le hloka. Hothwe mme Ana metswalle ya ka, o ne a hothwe mme Ana o ne a dutse a ntse a rapela metswalle ya ka hore ntate Modimo a mo thuse. E re ka le leng la matsatsi le yena a iphumane a na le lesea. Jwale metswalle ya ka, hothwe pelo ya mme Ana e ne e dutse e le bohloko hobane hothwe pelo ya hae ne dutse e le bohloko, o ne a sa dule a le mong. Hothwe o ne a dula le mohaditsong wa hae. Mohaditsong wa hae a ena le bana. Jwale mohaditsong wa hae a dutse a mo tsheha, a dutse a mo hlekefetsa ka hore yena ha ana bana, mme Ana ha ana bana. Hothwe taba ena e ne utlwisa mme Ana bohloko, empa hothwe o ne a llela ho ntate Modimo, a rapela ka dinako tse ngata a ntse a na le tshepo ya hore ka le leng ntate Modimo o tla nkaraba. Hothwe ya ba mme Ana ka letsatsi le leng o kena ka tempeleng, o ntse a lla ho Modimo a kopa lesea. A lla a kopa lesea, empa hothwe lentswe la hae le ne le sa tswele ka ntle. O ne a sa ntshe lentswe, o ne a bebenya melomo feela. A boela a rapela Modimo ka pelong ya hae. A sa bue, a sa ntshe lentswe, a rapela ka matla a leng ka hare ho kopa thuso ntate Modimo hore ntate Modimo a mamele thapelo ya hae, a fumane lesea. Hothwe ho na le ntate e mong a ileng a fihla ka tempeleng ka mono ha mme Ana a ntse a rapela. Ya ba o fihla a re, mosadi ke eng ka wena? A re ha ko sheba o bonahala jwalo ka motho ya nweleng tahi. A re ke eng ka wena mosadi? Ha o ntse o bebenya melomo tje ekare o nwele tahi. Hothwe mme Ana o ile a re, tjhehe mongaka, ha ke ya nwa tahi, empa feela ke le mosadi ya pelo e bohloko, empa feela ke tshollela sello sa ka, kapa ke tshollela tlhoko ya ka ho Modimo hore a tle a nthuse ke fumane seo ke se hlokang. Metswalle ya ka, hothwe monna enwa ya ileng a kena ka mono, le tle le jwetse rakgadi na ke mang ntate enwa a ileng a fumana mme Ana a ntse a rapela. Le tlo mpolella hape metswalle ya ka hore na ke mang mohaditsong wa mme Ana? Molekane wa hae ke mang? Le tlo mpolella metswalle ya ka hore na ditaba tseo re di fumana ka bukeng efeng, ka Bebeleng? Ha ke tlo e bala. Ke kopa le tle le phete dibebele tsa lona mono hae, ha le sa e tsebe hantle, le sa utlwisisi, le kope bo mummy le bo daddy hore ba le thuse. Le tle le phetle ka moo ditaba tse di leng ka teng. Jwale le tsebe ho jwetsa rakgadi hore na ke mang mohaditsong wa mme Ana? Molekane wa hae ke mang?
Ntate e ileng a fumana mme ana ka moo ka kerekeng ka tempeleng a ntse a rapela empa a bebenya molomong a sa ntshe lentswe ke ntate mang. Ha ke no le jwetsa, ke batla le lona le tlo nkopiletsa ha ke re metswalle ho jwalo. Jwale hee baratuwa ba ka, ho thwe itse ha mme ana a ntse a rapela jwalo, kannete ho thwe itse ka le leng la matsatsi ka mora thapelo eo, ya ba mme ana ntate Modimo o mo hlohonolofatsa ka leseya la ngwana wa moshemane. Ya ba o hlohonolofatsa ka ngwana wa moshanyana, e leng hore metswalle ya ka, thuto ya rona ke kopa hore ka pale ena ya mme ana e fella mona. Pale ya rona e fella mona ka ditaba tsena tsa mme ana tseo re di utlwileng. Ke a kgolwa metswalle ya ka, ke batla hore ho lona ho tloha tsatsing lena re tlo ithuta kapa re se re ithutile hore thapelo e na le matla. Pale ena ya rona e re ruta feela hore thapelo e na le matla. Ntate Modimo o kgona ho arabela dithapelo tsa rona. Re rapella dintho tse fapaneng, re rapella e mong le mong tlhoko ya hae eo a batlang ho ba le yona. Ntate Modimo o etsa bang? O a re araba. Re bona ka mme ana hore o ne a rapetse ka nako e telele a sena lesea, empa Ntate Modimo o ile a utlwa thapelo ya hae, a ba a mo fa karabo, a mo fa lesea la moshanyana. Ke moo re ithutileng teng hee metswalle ya ka hore thapelo e na le matla, mme le pina ya rona eo re e binneng, lehlaso la rona leo re le binneng, le re Ntate Modimo o kgona ho etsa jwang? Ho araba thapelo. He answers prayer. Ntate Modimo o kgona ho arabela thapelo tsa rona metswalle ya ka. Ke ka hoo re lokelang ho etsa jwang? Ho mo tshepa le ho mo rata metswalle ya ka. Ho fihlella nako e tlang, Rakgadi o sentse a re le tle le be le letsatsi le hlohonolofetseng. Empa pele ke kopa hore re tle re kwale ditaba tsena tsa rona ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha, re leboha thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Ebile molemo haholo ho rona, re ithutile ho tswa ho yona hore thapelo e na le matla. Ntate re a o leboha Modimo wa rona. Re tlohella tsohle taolong ya hao nakong ya jwale. Re tle re be bana bao tsebileng, ba rapelang. Re ntse re tshepile hore wena o le Ntate Modimo o arabela dithapelo tsa motho e mong le e mong o sa ye ka tshobotsi. Re a leboha Modimo wa rona, o tlo be le rona ho fihlella nako e tlang. Ka Kreste Morena ha ho be jwalo. Amen. Amen hee metswalle ya ka. Mme Rakgadi o sentse a re ho lona le be le letsatsi le hlohonolofetseng baratuwa ba ka. Rakgadi o tlo dula a ntse a etsa jwang? A ntse a le rata. Mme hee metswalle ya ka, re boetse re a leboha hape ka dithuto tseo re di fumaneng matsatsi a fetileng. Re fumane dipale tse monate matsatsi a fetileng. Re fumane pale e monate ka Ausi Mpetsi. Re fumane pale e monate ka Ausi Ntwetse Letete. Ra fumana pale e monate hape ka mme Mampipuwa Letete. Mme re a leboha hle ho fihlella nako e tlang metswalle ya ka. Ho tlo ba monate hape ha re ntse re fumana dipale tsa rona tse re rutang hore ho tshepa Ntate Modimo ke taba e jwang.